E volavola tiko mada qo vei ga ni tamamu. Caucau Sanaila na ga ni tamamu. Ni bula, o yau o Mister Ben. E laba. Na makiki rau mai na 6 ki na 9 na veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ena Bula FM, naba dua ena sele. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sega ni vakadonui na nona kere balemauti e dua na tinani gone ka beitaki ena cala ni nona vakavuna na nodrau mate na luvena yalewa. Kainaki ni a laivi rau tu na luvena o Lanieta Nairabo, ka saga mada ga me savata na nodratou isulu. Rau a qai luvu na drua ena dua na tobu voleka ga ena nodratou vale mai Malolo e Nadi, ka yaco na vakacalaka oya ena imatai ni Janueri ni yabaki oqo. Sa tokitaka na kisi oya ki na mataveilewai levu mai Lautoka o turaganilewa Mohammed Ajmir. Sa solia ki na Ministry ni Veivakacakacakataki na Union ni tamata cakacaka ena tabana ni suka na macala ni nodra veidigidigi vuni na lewena me lai dikevi tale mada. Ni sa na qaravi oti ya mai na Ministry, sa na qai vakatau lewa na Union se gauna cava me na vakayacori kina na biu cakacaka. Ia e kaya o Felix Anthony na iliuliu ni Union ni ratou sa tu vakarau me veivosaki kei na kabani ni suka ka raica na iwali ni duidui ka levei kina na biu cakacaka. Kaya o Felix Anthony ni dodonu me qai otioti sara ni sala me muri oya na biu cakacaka. Vakaraitaka o Aiyaz Sayed-Khaiyum na vunilawa, e nuitaka ni ra na vakasamataka sara vakavinaka na veiliutaki ena Union ka vakatulewa me na tauvinaka vei keda kece. Edaidai a lai soli kina ena nona valenivolavola na iliuliu ni matanitu na jeke e rauta e 900,000 na dola, rau a kumuna vata na valeniwalesi se FBC kei na supermarket e Morisi. Na ilavo oya a kumuni ni oti na vakacaca ni waluvu, ka o ni kerei kina na lewe ni vanua mo ni biuta e dua na saqa moli ena taqi ni wailala ka ra biu tu ena mata ni supermarket e Morisi. Ki na qito, rauta ni 108 na dauqito ena noda vanua era na matataki Viti ki na sotasota ni qito ena Pacific Mini Games me na vakayacori mai Wallis kei Futuna. Kaya o Alini Sovu e dua ratou na veiliutaki ena ilakolako oya, na matanitu o Wallis kei Futuna e matanitu lailai sara ka qali ki Varanise. Ka sa vakadeitaki oti mai ni sa vakarau tu me ra ciqomi ira na dauqito ena Pasifika. Qo e dua na bolebole levu vei ira na noda dauqito me ra rawata na metali levu duadua ena qito oya. Sa na tekivu na sotasota ni Pacific Mini Games ena ika2 ni Seviteba, ka lai cava na qito ena ika11 ni Seviteba. Sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni moce mada. E kui, kui na wai, kui na wai ni bala, bilibili sa mai riri. Dredre, bilibili, kui, kui na moto, e kui, kui na wai, kui na wai ni bala. Ni bula, na yacaqu o Nimilote Naisorotabua. Namaki au mai na 2 ki na 6 na veiyakavi Moniti ki na Vakaraubuka. Rogo mai na veiyasana kei na veivakamarautaki ni Dreko Malolo ena Radio Fiji One, na voqa ni veiyanuyanu. Qai namaki au kina.